benu gannin kon ngali halanya ni adaga ikum pakatike ko ale hala mad ko mi sa baga dim nanti ko ganni ko na duwane bukhe inati yakarim pananya honi na uri ganni yakarim pananka yo sewe anya ko ngani hillo sikko nakato kamanenti an nyimme nyoro ina nyorani ankiti do hon khay mesu inyorati me gannin ko din tale halay yakarim pana liki gabe wadi kenna yakarim pana nyaka na kay dangan ni yakarim pana mu ku ganari karama ko tampinta dinna ke yakari hulani abange liki ho gabe rawa yakarim pana nyaka li kipeke donc in walla golle ngana giri ganni sasa gahe ka igunte lay lembani aka har sasa na ko ho gabe kana ille nyakatata kagara katuna kigi sembagai makka kagara katuna kotte mbagai tanyame anya yaru ko na wini yari mpana nyana kenyin kollan hari kutu ngana bara hari nda khiri khara donc bukheke igana kenkini yari mpana ken kana kabuta ngage mumudu hilli aga galle ni ken ikun kalle ke honta ma ku sasa imena yari menta tele gunne kana ille bukhen ka hono may mudu karage mudu tammi na le kenkini yari mpana bani ken tar kana para mon teño ko keke ko kalle ken tatel yagare inta tipi mesa intara tey mere intante nyimeno kudu inta ille bagande ni inta ille weyri bo kana ille dugane mbatten kam mudu tammi tampille mure ti dugane mbatte nyani ke yagare mpana nyahoni ay yagare mpana mbane na ke mutu ay kentraga ayro sahih hubero kubenu gara joppa I kunda ro gollu nyaka jame daro gollu ndol likundo mo onu daga e mo ina ga butte murati koy sasa kunta kanu sababu nga baguno ta kebe ga nyino sababu nga kambo na وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ko be ga nanya Allah kallenga kengo bakkai na nyanga munon kuyenga na nyanga karammo kuyenga na nyattabu menga kengo nyana de ka hobe ga nyiga nome karammo kuyedo munon kuyedo hayinda nan kuyeda ho honta kenni le na ga nyana Allah kalle ga kinni miskinu ga nyana jaga abada Allah kalle ma yahkumun hombono kebe ga kitini kenni mana gumonti mathala ko na buri menu se na burun tuano anyi gara kia nganni nanti na kia nyana lehiang ngairi na burun tuana ri ante honda ginja ko bagran daga aga daga kenya ko nanti ke jakan dige maka bagang gore ke dide sa na maninya angka nyi gara nganni lehiang Allah kalle nyam bakai na kamanen diga munni kwai ange nyi gara kia nganni na yakin miskinu na nyana lehiang na nyana jakana anda na burun karam ko kirari aga hay ndi ati ke kundu ke bagangore ke di sasa ubito sikim makadang ya gae angkara no me aja ka bagandi bire ngana kinyele ya abakade Allah kallem bakaya anta lehi anduku anta ka jakka bugu bire nduku abaka kisuni kafir akunya musyrika wa ampa kada Allah kallen to kono na setane karle manya muru nyu ho igara no me Allah ra ken ko di woro fisane kai gara ho no me setane nyata ai kenta bakaya karam mo kuye ay kenta bakay abada وكذلك جيّن الكثير من المشركين قتل أولادهم Allah subhanahu wa ta'ala ti kemisale kutte dangani de kundunya ni yambang munde nganya sereng kahirim po gabeda ire munkarinde qatla awladihi yo gabe nyire muku karni kudwa na ille nyagare inati na hantai ina kari wari na hantai inna magari yagu kitade lanta halana na burenti ma waida gadi idan kun tuwano shaitan tuwano iganati alle mebe imeni noni ndenya na karamwa kare inje kesu dabar karam mo ko walla kesu ya gan daru bane ani ba lenki agati na nyiti gumunyo gon wadono angara ga ko nanti ke haju nan nanye masugo majaga ina kolle nya hakaji ngai nari tanan ji makam ina ta nya ken namania nya ken na jogo nya amma tan na jaga nya mulla yebo aywa ina di illa anya kon tirimba angka ke siren tuanna baranya kundalle mabana tibane kini kudi angana hobe ko anga ta angara nera isu hoto ngamma setanu ni kamarelli ani ro jini ina anda bunne lay angana kinyene de kenne sonko bagay ayo kamre jina nun kawai nanda gawandi nanu katana li kahana no gabe sino ngani daga natanya gor gumenga jakam anjake antaka hakatu kali si antaka hakatu ngan taha mana hobe yang ko furundi jinno ngo daga na milo nyukan lawaran ko furundi go daga na kilalu ngen ke sakandi
hobe gana giri ado hobe hobe ngama giri ini genge ni waram bitiki lakka ganyo kan ko bane ngil libane igollu nyani ku modi hulane nasi angara magam manga masang kanyo kenga marsandi singanari ya kontono tayyib Allah subhanahu wa ta'ala da gabiyan do taga awutu awga gollu be no kamma hillan kapunga ni musyrika unga ni batran gollu ngani kamane nyandi ko wano tunan ko to Allah huwa alam bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum adhinnatu fi butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a Allah da taga bakkanyi ngabirande waqatu tahu bunto gama nufra sanunda waqatu agari halle dunare ga gollu be no nyana do se walla sankuru kunyi e wada bare munnu gollu nya hay na ke kunduani الكثير من المشركين قتل أولادهم kunduani yambangunde nganya hilla kapana ho gabe da inire mukukari imunununda bore hangana kinya mono batano ko itini alle banankini le nyagare kini le nyogo kini liruduhum kudo dam munnu kudungan setan ko ili kudan ne dungande ili fanna ho nyayida karamo ko kebe ga gemme karamo ko gemme ni setan ngara hobe ko ga gemme ya anga de lingo kenda barita ay wanka gari ti haju be an kan daga taw وليلبسوا عليهم دينهم kudi ni dina nyagami maka ku boneke ni kenya tayyib kenni no hobe kana no bremu isuni yakillay abi maka ya garebe kana no bremu to ajena no bremu tanata inta mullay nasara ganni ani kenga sasa kempeo daga anda kana pikiri nya to ga dono ina karai daga ne kina debe ke nya horon jokkenga alu koni ki Allah munyini gobe ndi bigana desi de kenga tan no jabati na pantalo nyaroni ne ga ina pingin karanda ni ranya horon jokkenga nyame diga nyama kan jene kan ta tuara go tuara ga taw no goncan Allah subhanahu wa ta'ala ti inire mu karim mununu nda kudo na muno kudungandi ken ko sayambi ya gemure dodunan na hakita yi dodunan cigira kita yi dodunan nyagu sutiri wari kehi iga magiri ya gunu akere ke gana wara beranga sunya gunu ina kinye karamo gono kuy ina ti yonki nyanto fayde anna ko kin angana serbe to gonki angana ser ina anyi me kore nyane anya ku allemu angara kenki ne kunga dungeta e wa ken khibare nyamanten ni kenga hiya gana ra kegan kawa sakara pesagu hari han kamanu bangai ira keta mu nyine jeli na bure nya gana ngo kita o gaire mun karinde nyambi ya ge mure do idunam pajun nan ciro ina tunga nyiga ko kita ina mare kita ina daraja kita in cituru ingare kane ina daraja kita ke dire mun karinde nyambi ya ge mure anke jeni nan nyongil limunya anjeni do wandire me na no hota kai anda bonondi annati anke nam maga ya buka donc il faut no ko kembon lemme ke karinde nya hayam bene kaya ge mure kengo kallati herasu il faut lemme ken kara hara ayo gono aga nasare kena mbire anan tere nan tikire menyen ke kentanya akalla kemme menyen ko qabla nda bada jeni lemme go tere nday ina bara kombo kinnay ini khannum mondo kenju ni ganni hera ngama gabo sasa ke hera ngabe kandaw man nan kinya sare kenga kenne Allah nda bagi wure kara nda sare wakari tik kalle me tedan de lemmun karinde nyambe ya wure ni karim munonunda ni kan ikari duna muri nda duna ya musuturinde da kuro na munon ku dungan ko wal yalbisu alaihim dinahum kudi ni dinan nya kame ma ngoro ko islamin kunda ino ku dinan nya kame no ma wori serengo telle qur'ana ko te nyawtuna ko yana aman dinan nya kame ma anke na shimana ko shirai are iken to bure de bar bo qur'ana ngai nya sana ko bure de Allah to ko nya islami siram pay ana dige ini ke hajuani ke jangiro na ke ay ka unta jarandi bure de wonta tuba ay ngakal lempeti tu bure ke men Allah islami nya unta itu bure da barne de qur'ana ngai nya Allah to ko nya ina kina ngai na musika ko kina anda na dina ida skudu setan ku ina ga dina nya kama hokka banta khorondo filla kappi khoro ini haram porondi kaya ko mure sere kallu Allah kutai goro junubo goro ini yang bagai ya mure na dina nya kami nanti hontai po hontai walau sa Allahumma fa'alu agandalla kanu imani kuda barni fajarhum wa ma yaftaru aywa itokono wadi ga kebe garan kutuno garan to kudi garan kuten tokono hilla kapundi mononun tokono bonon ton tudi bonon tankillu ko tokono madama angada kiyandina hatam pancindi nama alaykal balagh
kinyangundi de hatam pancinte no ko la ko bani nan kamma ibrahalle iwara ini mun ko tokono wa hajru muhajran jamila qalu hadhihi anam wa harsu hijru iti ku kadum pom mumu ado ku soko honu hijru to hone woro rakkenya kutul bakka ko la yatamuha illa man nasa serenta ku igana ganto so ga serebe no kan nawi menudi ya tungkal lementi igana nabrum paso no ngano tungkal lementi igana ho ga marne anke ngani debu menya anke lenga debu man anke ta kunyi kana jalli anka kilenga karam mo ko di ali mama ko daraja guma ko konca ya ko marana ta kunyi kana de na burum pasono nyana no so hom pasono nyana no sere nyana man ta kunyi kana ma hurban ko mo nyaka maladu makumba keni srobe no gam mulladi ine yiga kumba no yiga na kenya le ho goni horo toro dumbe ho goni marana ho goni sere khalasinte anke ta kunyi kana kunco honu ngadi kunyi gandim pasono ngadi ida bam pasono ngadi na yere yogonu tay kana hobe ga karaj jalanya di yogon ta kenyi kana hobe sare ma koye baga lendum be ngawre akara ya garin jaron ta kunyi kana suram pasono yogonu ta kenyi kana na broke yogonu ta kenyi kana hom pasono gabe na illa man nasa bijamihim ganta serebe no ga kanna kun kamano ne ga keni ikunya konneire Allah ma ko de ikunya konne ni ke bi za'mihim hobe anga kono to ko suntam magadi mane to ko nan ke magana tange ngana yeri tie nyi ga anke bare nyambon anke ngana manjare nyi ga anke ntaka marne ko da ken to ko ngira dan zan setan diga bunyani wa ya muhurrimat juhuruha ati fodu da banu yogono wano ida kun ko do nya haramu serenta sette kunga kunya gabenyi deben po gabedi jabiyange hare deben cadaka ngolla yalan do debenga andara gan tendi aga dari hari kanya daga di rakello gutun kolle ni nyama kolle ni serenta katan kanyi me gasada nga pununga jagan jane haranda jambe andari rakello go bedi serenta katan ahari manya gani serenta settai serenta leke utai deben cadaka ngani sinya ngoni ni yalan deben di ahaka sesunta settai serenta leke utai serenta katan serenta sette kunga likenta tahunya wa amla yadhkuruna ismallahi alayha ati foru da banu yogono wadi alla to wanta ko ne kun kam yigi karni sine su mononunda walla khasunjatu walla koyinjatu alla to wanta ko ne kun gade rani alayhim kesuni garan kutiya ya alla kam ko ne mono batte heranga be do ko ma duna ke ken kanadi islami no ngadi wutu nadu dinan birisa ango bolinya nganu yogono walla ko yeso nangam monon kun ko yeso tenenge su kuy mo ko yogo wadi anga kenda bare al khamisa su amma salle amma sadaqa anga kuyni amma khatti amma tiye amma fobirante ay go khallenni qasos ko tan jate go wadi qaso ngana kinye kenga ango kemmo ko nyana ay go khallenni sine su hakati kergaren tengo de kengo nakinye ango da kenya tamma odo waga na ka anga sire jinan to sotenni kubenu gam poranta kunga gelallo nte angara munum kuy gorenya tabane ta anyame anke ngokote nango lenga keta anga sikirin tenni i jun setanun su setendi anga antu intenni anga ti ho wande mana iwa ko sun kona nda tanna maki gelanga na ko su kunya na sage kuya kesu mutiri daba no kwani bima kanu yaftaru kesu ni na gare siti allai ti hobe ikunga garan kutunu safe garen peti na garen kita Allah inanga ni brokenga anke yare bakabe gana kenna i broke igani ken kananya brokenga talle me kita anga pikiri na garen kita Allah yagarin charana be nabe ga kara jalan di sugo be do sarenga me ga kara jage be do sarenga me ga kara yagari charana tai gara ho gama sarenga ti wori kenya ga yesu anka kala jalanya anga pikiri na garen kita Allah iftirana ala Allah gara siti na gara kenden te mutuna taqwa Allah sajidihum bima kanu yaftarun Allah witu kana koyi Allah subhanahu wa ta'ala ti wajib Allah witu kana hobe gani ku garo ko tunni sakallai angana kenya anta ke kita angana kenya so anga ke kita keni kitabe aga girallai na nyang kakara mo kunun kamma igada aga girallai na hatam panja kada ba idan ku garo na hokite enjongi hoyi na hokuma enjongi hoyi kudu annan kisi watem makan kita warjagal loko makan kita annan maka juntang kara balau nangori kena nyanga kena kenjong ginten na kiyai nan to amma kenya su kentan kita ango kenya na su kewan kita na kuma ko ni Allah miko annabi miko imari kitabe di kuni gare si jeng Allah ita Allah subhanahu wa ta'ala bitu kana ma fi butuni hadhihi alana maqalisatul zikurina iti hobe go ku kanu da banu no gondi
isenne sennen kala sintenni oygunya igo nyana kunyi gana yakarenti gana محرم على جواجنا mari haramun tonno yakarun kamma ya hosanu nyana no igo ana kunyi naga yakarenti gana de hari daba nundi hari ndag gumbunun kari nang nyigo sugundigu jagandigu ikabanu yakarenti gana aku dah kengko nakata hobe ndakara jalandi hobe nukunto khorengo kara yakarenti kenyi kan igo naiga yakaren ma iga ho gani yakaren nyanta iga Allah subhanahu wa ta'ala فهم فيه شركاء kandanya jiba ngandanya hure karamoko yogo gani akunduga he isunai kaga karamoko yogo arita igo ana iga na yakaren ta iga lemene ana iga na krisen ta iga be ganta marne kenya na iga na maranan ta iga na سيجزيهم وصفهم malla gadi tugai dan ke makan kutu bure gara ke makan kutu bure be utu na dambi kata allai ikaraima tuwi kamene ni tuwana ke yakoy إنه حكيم عليم wara Allah kenya ni hinun ge mundindana ngati kitenga ayani hinun jusu tuwana nga قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم sorom predi ikume kubenu gadire munkari tombala kukama sorom yiwi mu manyana igalla nyagana lemme annabi Allah Zakaria alayhi salatu wassalam ada lemme khanu na khanu wi daga maga jigidum kutini dudi qaso illi keta eske yike yere waga yagare mesarandi aji kelli kini make qaso iburenda eske yike waga yagare mesarandi tak ala kulli hala dallanya do lemme nkama wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wala ma akub bi du'aika rabbi shaqi gella gado sembelo hanka iga hu karai kenken takiya pe wira ga yagare sarandi ka hibana ne be gano iji ken kanta putari nanke galla nyaga iji ken tabaka kenne mi haju galle na anke ndo kelle me kita lempana anna kare anda hokini modi nunga anda ko hokini tapi gumunga ti ante nen nam toro anda ko hokini ti annam mare anda hokari ti pas kanje ni anna kita kenna ma bange hakunde ati sorobe no gire munkar ni safaha tuambala ukama duna ghairi kumai la gara ghairi kumai بغير علم tuaku kamma hede وحرموا ما رزقهم الله ikume hobe alla gadi ari zagai sergabe ulalingin ta ko dunaro la gara kitare menya shairun da kenya ko kamo abi ala bibni habendo kishmen nangaba ala ti agada kamundo qima urugin ta ondo tokon kita bibuni tilemmen serbe tu inte ga manya balende lew ana gana presida hun kita president ma jamanen tuatu president baba jamanen tuatu hara gida do da ko banna gore serbe amanya ay metu inte manya kabilan tu inte manyi anya jombo banna gore